Sten, Andri. kuidas on keelatud lääne lood horisondiga? Jah, on, on. See on Horizon Forbidden West ja nüüd me vaatame kohe, ma näitan sulle esimese asjana need kõige suuremad uuendused. Number üks. Ta käis läbi kivi. See ei ole uuendus. Okei, see oli eelmises mängus ka. Jah, see on põhimõtteliselt igas mängus. Aga nüüd on olemas suur robotlind, kellega ringi saab lennata. Ja sellest luksust meil eelmisel korral ei olnud, mis asja. Oi. Oi, siia mida jääd praegu. Vähemalt mitte hetkel veel. Kas tal on tiibadeks päikese patareid või? Ma ei tea, mis materjal see on. Kõlab nagu siuke, kõlab ja tundub siuke. Kõlab, siin on all on unknown campfire. Siin on teine uuendus. Langevari. See väike glider, jah. Kaasaegne Mary Poppins. Põhimõtteliselt paneme selle põlema. Ja asi, mis on säilinud, on see, et mäng näeb väga hea välja. Nii. Ja püüa! Oi. Ei läinud päris nii, nagu ma tahtsin. Äkki see, äkki see! Võtab nii vähe elusid. No. Kuidas ma ütlen? Vaatame, vaata. Ops! Ma tahan siia kõhu alla. Tahan seda munad pihta saada. Oba! No nii, nüüd läks küll korralikult. Op. Ei. Kulge. Sest viskab see mingi peerupallidega? See oli mürk. Nii, sellega on timm. Nii, sulle. Ei, ärme nüüd hakka nüüd. Ärme hakka pullima. Eks siis põhimõtteliselt Horizon Forbidden West on siis järg 5 aastat tagasi ilmunud mängule Horizon Zero Dawn. Ja tegemist on siis algselt ilmselt PlayStation eksklusiiviga, täpselt nii nagu eelmine osagi oli, mis nüüd mõne aja pärast suure tõenäosusega ei võtta arvuti peale. Oot. Kui ma nii öelda või? Ma arvas, et keskendud täiega on. Jaa, tõenäoliselt vastab kõik tõele. Nii, oota, ärme nüüd siin pillu. Nii. Kas ta läheb ära või? Kus sa oled? Ära nüüd loobi seda pahna mulle. Joodas. Oh, miks seda rämpsu nii palju on? Ta teeb ikka päris korralikult aiget. Jupp, Antonio. Oba, nii, äkki lenda tõhku. Ei, mitte mina. See ei olnud minu plaan. Nii, analüüsi. Nii, kus tal need... Ei, vale koht, kus olla. Nii, kas me saame selle kõhu alla? Ma tahan selle kõhu alla. Tule siia. Pisa tuleb veel üks. Issand jumal, op. See on halb. Oi, see on halb. Ma saan mingit mürki ka praegu. Jookse. See liis on ka veel mingi tüüp. Oi. Me nüüd läheme natukene. Natuke liiga... Ei. Mine. Ruttura. Aha, okei, põnev. Jaa, selline võitlus oli. See oli suurepärane. Räägi natuke sellest mängust. Mida sa teada tahad? Mina ütlen ausalt, et ma olen esimest osa mänginud täpselt nii palju, kui see sissejuhatus oli, kus siis Aloy punapäine naispeategelane oli väikene ja siis ma sain aru, et tollaegne graafikakaart ei taha seda mängu väga hästi jooksutada ja siis see mäng jäi seisma. Esimene osa oli avatud maailmaga seiklusmärul, kus kehastusid Aloy, kes üritas leida vastust küsimusele, et mille kuradi pärast on maailm vallutatud robotloomade poolt ja inimesed on mingites hõimudesse kogunenud. Mängu lõpuks sa said teada seda ja nüüd selle mängu tegevus lihtsalt läheb seal punktist edasi. Mida sa selles mängus üritad teada saada? Selles mängus üritad jätkata seda, mis eelmises mängus pooleli jäi. Seal mängu lõpus oli mingi siuke tiiser, et tegelikult see suur paha AI, kelle sa alistasid, ei ole tegelikult alistatud. Ja siis põhimõtteliselt nii ongi. Okei. Ja siis ta läks nagu edasi sealt. Ja siis
rullusid lahti teatud sündmused või edasi, mis viisid veel omakorda uutesse kohtadesse. Seda on raske seletada ilma spoilimata. Okay. ja need spoilerid on tõenäoliselt selle loo kõige huvitavam osa. Et nagu see ei ole nagu kõige parem lugu, sellepärast, et seda müsteeriumit ei ole väga enam, aga samast on nagu okei, okay. Seal on mõned sellised ägedad üllatused siiski. Hästi udune on. Kas see on PlayStation 4 ja PlayStation 5 omanike jaoks selle talve kohustuslik ost? Jaa. Kui sul PlayStation on, siis oleks nagu piinlik, kui sul seda mängu. Misi? Ketta pea või? Ops, okei, vahet ei ole. Kus on see... Tärika, lähme teine selle missiooni jälki. Aga see on päris lahe, kuidas ilmastikolud muutusid. Me oleme nüüd talvest jõudnud kevadesse. Mm-hmm. No nii, räägime, ajame juttu. Everything okay? What are you doing out here? Mis toimub? Grandmother. I risked leaving guard duty to look for her. She stopped to see the bloom and now she won't leave. Since when does she care about? Mõtles, et kõik peavad täpselt samasuguse soenulikku nendele. Mhm. See on nagu Põhja-Korea. Okei. Ja sina oled vastuvoolu ujuja, ehk siis sa ei lähe üldse juksid. If one trespasser. Ei mäleta esimest osast mitte midagi väga loo poolest. Siin alguses oli sain kohe tegelasega kokku, kes väidetavalt oli esimeses osas mingi väga suuke keskne tüüp, ei ole suur sõber. Mul oli null mälu. Nagu täiesti null. See oli meis piilik. Horizon Forbidden või tähendab Horizon Zero Dawn ilmus samal ajal, kui tuli see Nintendo Zelda. Breath of the Wild. Veits enne, ta oli mingi suuke kuu aega, see ei ole võibolla vähem. Paar nädalat. Ja ma saan aru, et siis tegelikuses selle mängu esimese osa kõige suuremaid probleem oli selles, et seda võrreldi hästi palju Zeldaga. Mm-hmm. Kuigi nagu ta ei olnud väga seda, sellepärast, et ta oli tunduvalt kammitsetum kui Breath of the Wild. See Forbidden West on natuke avatum selle poolest. Just need asjad, mida me nägime enne, see linnuga lendamine, see glideriga hõljumine ja siis varsti kohe näitan, kuidas seda ronimist on ka parandatud. Mis te tahate? Lilli peab korjama. He was an herbalist there. I know the time has long since passed, but I'd like to know. Well, I'd like him to know. You know what I mean. I think I do. Yeah, ma arvan ka. Encouraging an old woman? Why would you do that? Why wouldn't I? Eks siis nii. Ma saan aru, et siin jookseb sellest feministliku alatoon jookseb igalt poolt läbi. Ja võibolla. Ma olen nagu väga keskendunud sellele. Nii, et kas me oleme seda Unknown Thunder Joe site? Ma olen siin käinud seega. Paneme ta endale niimoodi märkmikusse. Kas ta on nüüd? Kas ta on nüüd known? Loodame, sest tegelikult me ei viitsi sinuga kakkama. Kui põnevad siin need vastased on üldse? Siin on kõik sugu erinevaid roboteid ja inimesi. Osad on tuttavad eelmisest osast, nagu see tüüp. Need vist ka. Need, kellega me alguses seal kaklesime, need peaks uued olema. Sa nimetasid seda kaklemiseks, jah? Ma nimetasin seda pähe saamiseks. Põgenemiseks. Okei. Okay. Oota, kas ma... Kus see kuridi lõkke oli? See on see, jah. Kas me jooksime mööda? Mis see on? Siin on. Mis teeb Horizoni teistest sellistest avatud maailmaga seiklusmängudest eriliseks? Äge tegelane on. Gathers... Siin. Kas sa tahad, et sellega piirdubki või? Ma arvan, et alati ei peagi olema midagi, midagi väga sugest põhjavanemat. Neid asju ma jälle koguda. Kolm. Cool. Mõtlesin, et on mingi siuke huvitavam missioon, aga tuleb välja, et me korjame käinud lilli. Klassikaline rollimängule omane missioon. Korja X. Väga midagi hea. Too tagasi. Tehtud. Go to Plainsong. Okei, never mind. Ei ole tehtud.
Nii, oota, stop! Siin ei olnud seda, see oli seal pool, selge. Mõtsingi, et kuidugi üle lähestik olid, aga ei olnudki. Teeme ühe kiirema tseeni vahetuse, me viitsi lennata. Oi, liiga kiire. Nii. Kaart on hästi suur. On näha. Vist mitte väga suurem, aga tundub mitmekülgsem kui eelmine. Siin on väikest sellest rannavärki ja kõrbe ja lumist osa ja muud. Nii, lähme sinna. Let's go! Laadimine oli kiire. Kõik on hästi sujuv. Kui me veel ei ole öelnud, siis me mängime seda PlayStation 5 peale. Oota, ma läks valesti kohta. Täiesti valesti kohta. Miks meil on vaja minna? Quests, nii. See ei olnud see. Johaidi. Mitte see. Mitte see. Ok, nüüd ma olen natuke kadunud siin. Salvage, Hunting Grounds, Melevit, ei. Jopp, Antonio. Legacy, blablabla, mitte siin, oota. Talk to, ei. Seal see. Seda ma ei taha. Mida, fuck? Kas ma tegin ära selle juba või ei teinud? Ei teinud, sa ei viinud neid kuhugi. Tere. Kas ta on siis järrand? Okei, siin. Okei, nii. Let's try this again. Me läheme Jeesus siia. Eks siis need campfireid sa kasutadki neid kui fast travel punkte ja sul peavad need kõik enne olema lahti lukustatud. Kui sa oled need lõkked üles leidnud, siis sa saad nende vahel tasuta rannata, aga kui sa tahad mingi, ma ei tea, ütled, et oled kuskil siin, kus ei ole lõket ja tahad lõkke juurde fast travelida, siis sul on mingit asja vaja, mingi aitama. Okei. Toltuda herbalist. Kas see herbalist on seal üleval või? Kui ma oleks herbalist, siis ma oleks üleval, jah? Vist on üleval. Lähme ülesse. Üleval on ilus vaade. Siin on üldse hästi kena kõik. Aga see on ka uus osa. Tuus. Disain on sellel mängul väga tuus. Kõik see keskkond, need robotid, nii palju kui ma neid näinud olen, see tegelane näeb lahe välja. Ja ilmselgelt PlayStation 5 nagu toetab seda kõike. See peaks olema nüüd see Ray Tracing mode, kui ma igast mõnetan. Kasutasin küll seda, mis ta on, performance'it. Aga mulle meeldib ilus pilt rohkem. No, 1080p teleka puhul see ei mängi nii väga rolli ka. 4K puhul hakkab see tunda andma. I think he went up north a while back to river him. Issand juba, ma pean kuskil mujal minema. Do you need a special solve? No, but someone asked us. In a way. Thanks. River hymn. Kas Eloy on siin nagu vanemaks käinud natuke näinud? Nagu 6 kuud vanemaks. 6 kuud või? 5 aastaga 6 kuud presesti. Nii, oota, kus kriti kohas on. River hymn. Jeesus. Jeesus! Jesus Christ, seal, ma pole käinudki seal. Siin on hästi palju avastamata kohti. No saadki korraliku rännaku teha. Jee, paneme siis, mul on jäänud selga valekostüüm vanast ajast. Paneme selle, see on ägedav. Näed paljas selga ka. Just tahtsin näed, et selga on paljama. Jee! Okei. Lähme siit ära. Ja siis lähme linnuleenul. Ops. Ei. Haubalt näha. Noppi mind üles. Väga hea. Ja see lind on alati nagu valmis tegema kõike su jaoks. Jah. Noh. Nii. Kus me oleme kinni? Miks me kinni oleme siin? What the fuck? Mis toimub? Kas ma...
okei. Mis talle ei meeldinud? Ma ei tea, ma üpsin maha, sest ta miski pärast ei tahtnud saa tehes liikuda. Äkki me satsime mingi paagi otsa. Üldiselt küll, jah. Nii, kas sa... Let's try this again. Nii, kas me nüüd saame nii? Oop, väga hea. Ma ei tea, mis... kes see Riino seal oli. Aga see probleem on ületatud. Läheme ületama järgmise. Ma saan aru, et nüüd tuli öö ja nüüd on kõik jälle teismoodi. Kas siin öösel tulevad hullemad kollid ka? Ei tule. See on ainult for show. See ei ole Dying Light 2. Jaa, sellega mul meenub asju, mis ma luban Dying Light 2-ga. Kõik on udu sees. Nii. Okei, Riverhim. Riverhim? I should look for Nino, speaking of Scarlet Stars. Sounds like someone's in trouble. Oota, kus kohas? We can't let them defile our homes! Nii, kus on probleem? Seal. Mingi lahingu teema. Seal on probleem. Nii. Don't let them surround! Hop! See oleks tuusunud, kui see oleks pihta lasnud. Aga sa vist ikka said pihta? No ma sain, aga ta hästi halvasti. Tal on need kredi... Opadi! Võt, see oli jah. Nii. Kootse kuklasse. Jah. Karla laaritaks selle kohta. Leiab kukla, saad tupla. Kump! Nii. Ops! Oi, kui mööda. Nii tule, kus su kiilas pea on? Tule siia. Kui mugav üldse puldiga siuksid asju teha on, mis sa teed praegu? Jumala okei. Ei lähe küll, et oleks probleeme. Need adaptiivsed päästikud siis nagu toetavad kõike seda. Jah. Nii. Ops. Löö! Löö nüüd, jumal küll. Kõik on vastu pidavad. Kes me siin veel olas on? Sina. Võta üks see. Oi, mööda. Oi, see meid peaks juhul tegema. See on tegelikult mingi jõhker kogus erinevaid relvega, ma ei ole mingi pooli üles leidnud. Palju sul tunde valla on siin läinud? Mingi 35 äkki. Aga see oli nagu siuke poole pealt tantsin alla nagu nende kõrval asjade tegemiseks. Tassin loo läbi saada lihtsalt kõigelt. Ja 30-40 tunniga sa oled loo läbi saanud? Jah. Aga siis ma vahepeal tegin nagu nii kõrvalise asju. Siin on nagu lihtne ekslema hakata. Eks see ole siukest avatud maailmate mängude viga, jah? Et on lihtne ennast ära kaotada. Kas ma saan? Ei. See on hästi siuke veel raske vana jaur. Kas see mingi minigunni laadne toode sul või? Jah. Okei. Põhimõtteliselt. Nii, kus see viimane siit on. Kõik? Jah? Oh, kõik. Väga hea. Nad naeravad siukest olukordade peale, nüüd just tapsid hunniku inimese ära. Nad jäid ellu sellises olukordas, sa naeradki. The Tanakh understand only strength, and ours was a poor display at best. They will be back. Ei, nad on surnud, nad ei saa tagasi tulla. Aga siis see muutubki siukseks zombimänguks. I want everyone fortifying the pass. Your warriors seem... Green as early spring. There are children playing with sticks. It's all I can do to keep them alive. It'll only get harder. So far the rebels have sent mere skins. Aga kogu see värvitoonide teema ja see, et kui ma millestki muust aru ei saa, siis ma saan selle kohta öelda, et see näeb väga hea välja. Lihtsalt kõik nagu sobib oma vahel kokku. Ja see on jõhkelt ilus mäng. Back when the Tanakh clans pushed back the Carja raiders, I joined the fight. Nii stiili, kui kogu see tehnilise pole võtta. More than that, they taught me how to work with metal. See vist nagu näitabki seda, et kõik mängud ei peagi olema Witcher 3, et mõned võivad ka lihtsalt head välja näha selle jaoks, et oma eksistents ära põhjendada. Miks me pidime nii pika ringi tegema? See jää seisma nüüd. Stop! Joh, ei tea. Nüüd või? Nii? Aga see on nagu seda tee peale ei võinud küsida, et sa pidid selle jaoks sinna talle järgi jooksma, okei. Nojah. Fair enough. So,
siis ma pidin ainult mingi kolm lille ühele tüübile andma ja nüüd ma võitlen kellegi sõjas. Kas on nagu laskmisrelv või see on löögirelv tal käes? Löögirelv. Ma lihtsalt vaatas, et ega nagu, ega ta mõõka kõveleks pole enda. And we are running out of time. If the savior of Meridian is willing to lend us her strength a little longer, I believe you can get us what we need. You know who I am. Palju sa maksad too? Tundub, et kolm lille viib järgmise teemani. And so is your little disagreement with the chorus. Oota, mis värk selle Eloi ja punaste juustega oli? Oli mingi värk või? Why not just leave? Ei, ma küsin, kas oli, ei olnud või? Jaa, ma ei tea. Okei. Mul pole näimegi. Ja mul on nagu meeles, et selle esimeses osas, et kas te heideti selle pärast, et külast väljata punased juksed olid või? Ma ei mäleta, miks ta sealt välja võtta. Okei. Tähendab... Ärge tsiteerige mind. See on väga hea küsimus. See on väga hea küsimus. Kas Eilo ei ole olnud mingi pärk punast juustega? Okei. Now those seeds grow in the grove. Kodutöö on tehtud mängu osas, see on kõige olulisem ilmselgelt. Kas see on sinu lind, mis see lendab? Jaa, see on, ta jääb alati tiirlema, kui ma maha lüpan. Meil on, kui ta kuskil mingi spetsiifilises pesas on. Kaua sa nüüd jaurad? Väga jutukas, ta pole näinud naist nii pikalt vaata, võõrast naist. Me ei hakka vestlema siin pikalt. You have my thanks. There's no time to waste. Ta minust jagu ja nüüd selle kõnitärgisse kohde. Muud ei tee, kui ainult kõrdi jälitan sind. Mine nüüd. Kas sa tunned, et siin nendel ülesannetel, mis sul antakse, kas neil on mingi kaal? Seda ma just tahtsin mainida. Ma lugesin ühte intekat, kus räägiti, et kõik kõrvalmissioonid on kirjutatud nii, et nad on nende tekst on mõjutatud sellest, mida sa oled põhimissioonis teinud. Kui sa teed seda missiooni näiteks enne, kui sa oled põhiloo ära teinud, siis ta ütleb sulle, võib öelda sulle mingi teisi lauseid kui praegu näiteks. Ta mainis seda mingit disagreement with chorus, aga kui ma teeksin seda missiooni enne, kui mul on selle mingi disagreement, siis oleks mingi muu teema. Aga sellel see on lihtsalt nagu teised laused, aga tegelikult selle ei ole nagu mitte mõtet. Üleüldis ma staabis hea, aga ta lihtsalt nagu kõik on nagu mõjutatud. Okei. No see on nagu natuke nägi huvitavam ilmselt selles kontekstis, kui sa seda mängu mitu korda sooviksid mängida, aine. Kus on Jeesus siit? Tere. Ma eeldan, et ma olen siit. Ma ei tea, ma ei pannud tähele, mis ta rääkis. Kas ma siit saan? Lähme siit üles. Nüüd on lihtsam kalju nukkidele ronida. Eelmise osas nii hõlgus see ei olnud. Siia? Ei? Siia? Mis kõrdi missioon mulle üldse näitab? Ai, see on see vale asi. Miks ta kogu aeg vale asja näitab mulle? Ma ei taha. Anna mu see. Op. Noni. No siis sa olid ikka õigel pool, jah? All is well. I need to find a way up there. Toi. No näe, siin on mingit asju. Kas ma saan siit üles minna? Ei saa. Palju sa oli üldse siukseid seiklemiskohti on, kus sa ala näiteks Tomb Raideril omas, et pead mingisugust skoobastes ringi müttama selle jaoks, et saad leida mingit relva või asja? Oleneb, mida sa mõtled. Ja nüüd mõtlengi, et mingit sarnast kohta, et sul on umbes mingisugune salajane asi, mida sul muidu ei ole näha ja siis sa sealt saad mingit asja omale, mida sul muidu ei ole näha. Okei, ta ei näita enam kaardi peal. Muidu siin on mingit suksed teatud vanad maajäetud varemed, kus on mingid kogutavad asju. Oh, cool.
ja siis need on nagu sellised veits sellised mõistatamistoad. Okei. Et kui sa põhimõtteliselt võtad lahti klassikalise rollimängu, kirjutad lahti elemendid, millest see koosneb, siis siin on need kõik tegelikult olemas. Jaa, vähem. Aga meil siin mine vaheta. Nii. Sinna? Sinna? Kultuse top of the blablabla. Kas ma siit sain kuskile? Siit ma tulin. Op! Nii. Siit ei saa kuskile. Mille järgi sa sellest aru saad, millistest kaljunukkidest sa saad üles tronid ja millistest sa ei saa? Siin on need punased, vaata. Op, tuleb välja. Op, punased. Okei. Okay. Seega see on big no-no. Aga siin ma vist ikkagi pean teisel poole minema. Meeldan, sest see läheb alla. See ei aita mind. Kas ma saan? Op, leidsin. Ops, nii. Epp! Jesus Christ, mõtlesin, et kukun alla. Op. Siis me tahame minna sinna. Nii vaik. Op. Okei, tegelikult see mägede vahel nüüd liikumine või see on... on tõesti päris lahedalt lahendatud. Mhm. See on ikkagi see klassikaline... leia kollane puutepunkt ja roni seal. Aga vähemalt ei ole keegi jätnud mingid kuridi asja rippuma sinna, et oi, milline kokkusattumus, keegi on juba siin käinud enne ronimas. Sa mõtled mingisugust Assassin's Creed või siukest asja? Mõtlen lihtsalt juba seda, selle seeri eelmist osa. Okei. Okay. Nii. Kus? Sinna. Jeez Christ, väga vedas. Oleks peaga valetnud põhjutanud. Nii. Siia pole. Kas Horizon esimesest osast on mingi PlayStation 5 versioon ilmunud või? Ei, vist mitte. Ma mäleta küll, et oleks. Ilmselt on see aja küsimus, kuni sinna mingisugune. Ma ei tea, kas nad enam teevad seda. No jah, tegelikult ta tuli arvuti peal välja. Kuhu? Siis ei ole mõtet enam. Kun... Oh, oot, okei, never mind. Siin on mingid nukid lihtsalt. Nii. Ma pakun, et siin tipus on mõni suur robot, kellega võitlema. White Moss, jah, mõli. Siin on robot. Aga kas sind saadetasid lihtsalt toksikorja mõned või? Ei, selle ma võtsin ise üles. Okay. See oli mu vaba tahe. Kus on veel? Seal on see tüüp. Issand, ma. Seal on mingi kaugel. Siin on päris üks jah. Joh, ei tii. Jeesus Kristus. Nii, anna mulle. Teeme vahepeal natuke neid juurde. Nii, näita, kus sinu see track on. Nagu ma saan aru, siis igasugune esemete craftimine on siin ikkagi päris, päris oluline teema, jah. No nii. See on saanud, see tüüp. Jopp, Antonio! Nagu ma saan aru, sa ei taha nendega võistelda, jah. Tahaks, nagu siin läheb nii palju aeg. Nii. Kas me juba nüüd oma vaata? Enne kui keegi näeb. Tule. Opsega vea, aitäh. Nii. Ja sa võtsid lakku selja pealt ära lihtsalt, või? Jah. Okei. Okay. Sest nagu vaata, tuvidel võtad patareid veel, siis nad ei lenda enam. Ja tegelikult kogu see koroonakriis oligi selle jaoks loodud, et vahetada tuvidel välja patareid. Kas sa oled näinud, siin vahepeal oli mingi video, kus Mehikas kukkus lihtsalt terve parv tuvisid alla. Kõigil see korraga akku jääks. Jaa, keegi lihtsalt läks seal... Keegi läks kuskil nupule vastu. Oi. Oi. Okei, vaheta ära. Me teeme seda. Opa! Jeesus, mine õigetesse kohtades, palun. Ma ei saa aru, mis pidi see robot nagu... Ta on... Mis pidid on? No, ta on õiget pidi. Aha, okei. Okay.
Või nagu ma ei saa tema sellest orientatsioonist aru. Jah. Mm-hmm. Tundus lihtsalt mingi moodustis. Mm. Kus on teised ülejäänud jublakad on seal. Väga hea. Kas ma saan teha näiteks niimoodi, et... Op. Oi, mööda! Oi, peaaegu. No, ja üks veel. Üks laks veel. Väga hea. See on väga lahe, kuidas praegu ilmselt nagu vaatad ja kuulad, aga kui sa seda puldist seda vibu lased, siis su puldist tuleb seda nööri tõmbamise häält. Mm-hmm. See on tuus. Okei, see on vist liiga kaugel. Joi. No, no, mis passid seal tüsi? Tüsi. Ok. Nooled ei lenda nii kaugele. Mm-hmm. Täpselt mina ette. Ma tulen sinna. Ma tulen kohe sinna järgi. Nii. Oop. Done. Veel. Ma ei saa nende robotite vormist aru üldse. See on... Jõehobu äkki? Okei. Okay. I guess, maybe. Ja laseb leeke. Jah, no okay. Tuline jõebu. Mis on see? Näitan ta rada. Kas ma saan tulla? Ops. Okei, võibolla läheb natu liiga vahe. Jesus Christ. Ja ta selja taha ei näe ilmselgelt, jah? Jah, jah. Suur poiss. Kui ma oleks võid sinna jäänud? Okei, no lähme siia. Ops. Siit mööda tuled, siis on pekkis ka. Ja ta ei näe su punas pea. No ja tegelikult see punane pea nupp on täpselt sama värvi. Jah, tuleb kokku sellega. Mm-hmm. Nii, oota, kus on see? Kus on need patareid on, jah? Jah. Tagumikus on kõik need suured jubinud. Mida ta välja laavib sealt? Mingi pomme. Okei. Okay. Ops. Nii. Oppa! Siia. Oi, kus tagumiku plaadid tulevad küllest ära? Ah, on jah, jõeobu, ma nüüd saan aru. Okei, okay, nagu kui sa nagu tule otsa vaatad, siis see on ikka täiesti teist tüüpi teema. Tüsi, tule eest ära, nii. Tagumiku plaatidesse, väga hea. Ja veel, opsti. Kas on olemas? Vist on olemas. Kas sa lasid teile õlle kõhtu või? Jah. Okei. That's all the pods. Time to get out of here. Cool. Ja nüüd ma saan tagasi minna väga. Kus see kue on siin all? Meeter. 60 meetrit. Super. Kuidas sa esimeses mängus selliseid Mary Poppinsilike momente lahendad oleksid? Kõnnid. Okei. Okay. Tagasi pikalt. Ilmselgelt arendajad on mõelnud, et huvitav, meie esimene osa ei olnud ju nii pikk. Ma ei mäleta, meeldan, et seal olid need, oi, oota, kus ma olen kinni. Et seal olid need klassikalised, siin on... Ja mida sa nüüd tegid? Okei. Okay. Ka niimoodi ma arvan, et ei peaks juhtuma. Jah, see on tõenäoliselt, jätame selle, sellest saab meie salatus. Meeldan, et seal oleks olnud mingid konksud, et sa saad niimoodi alla laskuda kiirelt. Nii, tavai. Kas ma saan nüüd lõpuks kellelegi need kuradi kolm lille ära anda? Kas sa tahad öelda, et nii kaua teritas oma seda mõõka või? When this is over, I'll make sure we find his seeds and plant them in the grove. But now I need to get the weapons ready. Let's hope it'll be enough. Ta nagu ei taha suga üldse suhelda. Ei, see ei midagi tuksima lihtsalt. Jeesus Kristus. Aha. Pikene. Mõtlesin, et see on lihtsamini lahendatud. Oota, mis selle asja pointa? Ma ei saa mitte midagi aru praegu. Miks see nii palju on? Ma ei tea.
Okei, kus see on? Ta siia. Oi, juutus. Teevad haiget natuke. Oi! Seda ei tahtnud tegelikult üldse. Võta see. Issand, sa pead alati reloadima mingit. Nii, kus see järgmine tüüp on? Tõsia, tõsia. Oibla! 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 Ops! Ops! Oota! Stop! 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 Nii, väga hea. Sinuga on kõik. Next, please. Okay. See ei ole selle relvaga kõige täpsem just. Oi, see ei olegi selle jaoks mõeldud. Tule siia. Tule siia. Oi, oi, stop, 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 stop. Ah, never mind, never mind. Kõik on enam-vähem okei. Okay. Lihtsalt mingi jutt on järgi. Täiesti, kaua võib. Üks maas vähemalt. Kaua võib, nii. Ops. Oi, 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 miks see siin on? Ei, aitäh, ei, aitäh. Miks ma... Aga see on mingi tüüp on peal tal, jah. Oh, juudas appikene. Siin on natuke liiga palju mingit jauramist praegu. Stop. Tee natuke seda. Nii. Kas siin kõik need robotid ongi nagu mingisuguse looma moodi, väh? Jah. Et see ongi selle asja point? Jah. Okei. Okay. Vabandus, kui sisenes mõistetav tundus. Mida siis saa robotid ongi looma moodi? Come on. Common knowledge. Sest et miks nad ei võiks midagi muud moodi olla enne? Sa ei tee ju suvalist plõin robotit. Oh. Pane enda kuradi paun siia poole. Ärge pange mind tähele, ma teen asju. Oi. Op. Op. Noni. Mõtlema pole siia maani saanud neid lille ära anda. Lihtsalt sa nagu mingi tapad tunnikus inimesi selle jaoks, et kolm lille ära anda. Hästi loogiline. Ta siia. Oh! Meis. Kõrindi siia. Maski kadundki kuhugi. Nii, kes see siin? Ah, siin on veel üks mingi jubilu. Kule. Ops. Opa! Tavai! Uibla! See oli... Nii. Nii. See oli see, kellega me alguse võitlesime, see on see uus vastased. Ah, jää, okei. See oli lahe, kui sa talle selle pommi panid külge, siis sa olid ikka see plavetuse hetkel seljaga plavatuse poole. Sa võid selle pärast low motionisse panna. Jah. Lahedad Eloid ei vaata plahvatuse poole. Seal on mingi tüüp veel. Nii, let's go. Suht üksikult ära peitunud sinna. Tavai, noh. Ei, sul on veel kõik võimalused. Miski ei ole kadunud. Op. Okei, võibolla on meids kadunud. Jep, kõik on kadunud. Guess these young ones knew how to aim after all. Even so. We owe you this victory, Huntress. It wasn't my strategy or craft that got us here, Q. I just brought in some parts. Even so, I want you to have this. No, nüüd sa saad vähemalt midagi. Lõpuks ometi. Ja Lille ei saa ikka randa. No. Yes, a man by the name of Nilo. Oh, see on mina. You should speak to Gia. With Riverhelm safe once again. Aha. We will find her attending the grove. Thank you. Q. See on lahe, need kiilid mulle meeldivad, kes on nagu nii muuses kuskil ringi lendavad. Joh, Heidi. No jah. Aga selline siis ongi, jah. Jah, ma sain ühe missiooni tehtud vähemalt. It's something. Palju õnnest enne. Aitäh. Horizon Forbidden West on väljas kõikidel puhes müüdavate PlayStationi konsoolidel. Ja ka PlayStation 5-le. Jah. Vastab tõele. Ei, aga soovitan. See on tore mäng. Tegelikult nagu ma ütlen ausalt, et kui mul oleks juurde peas praegu PlayStation 5, siis ma tegelikult isegi mõtleks selle peale. Sest et see, kui kõik muu välja arvata, siis see mäng lihtsalt näeb väga lahe välja. Täpselt. Näeme järgmine video. Tšau.
Tšau.